finnst náttúrulega að þú labbir inn í stúdíu og breytir einhverju. Já, já, einmitt. Það er eitthvað svakalega orkað hérna. Ertu með tóbak? Það er með svo skrítin orkað hérna. Já. Er það satt? Ég er með svona. Ég er með svona. Getur ekki, já, endilega. Já. Líka með kveikir hérna. Sko, hérna fyndur sér skrítin orku fyrir því að hérna hér, það er þrjára, fjóra konum hún tala eldgos og hambarir og eitthvað svona. Já. Og það er skrítin orku, ég held að tala það. Nei, hér inni, í stúdíunni. Já, það vantar smá svona eitthvað svona rosalega þungt. Hvað var að vera að tala hann? Ég er þetta ekki. Hvað sögðu? Basar, basar, regrima og snar og snar. Gengur ekki að segja Basar, basar, regrima og snar og snar. Basar, basar, regrima og snar og snar. Með grima og snar og snar. Hasar, hasar. Með grima og snar og snar. Hasar, hasar. Með grima og snar og snar. Hasar, hasar. Með grima og snar og snar. Með grima og snar og snar. Hasar, hasar. Með grima og snar og snar. Hasar, hasar. Með grima og snar og snar. Hasar, hasar. Með grima og snar og snar. Við hefum þurft að reykja hérna inni. Já. Ég er bara ekki með tóbak. Ég er með sígarettur, það er svolítið sterkar. Hvernig sígarettur? Prince? Ha, Lucky Strike. Ef að púa eina, kannski smá. Bara til að ná sér ork út. Já, ef að láta hana. Já, já, eða ég veit ekki, eins og þú þólar. Og það getur svona því klökt á sér sjálfa. Já. Þessi þúsund kallar búin að vera að henni í tvö ára eða eitthvað. Það er bara spakur því að láta það bara vera. Já, þarfst að drepa í þessu. Komdu bara með þetta hinga, svo erum allavega auga á þessu. Já. Já, slöknar ekki á þessu sjálf. Jú. Jeps. Gef mér smá tóbak. Ég ætla aðeins að púa á þetta. Þú getur sett líka naglalakk, ég ætla að merki þá kemur lakklykt en hún hreinsar líka. Já, ha? Nei, ég segi svona. Þú mér pröfa það. Beitum bara öllum ráðum. Já. Lucky strike. To make yourself lucky. Það er eiginlega búið að gerast. Heyrðu, sumafrí búið og já. Það var þarna já, búið. Heimavinnan, heimavinna sumasins. Mm-hmm. Var einhvern veginn eitthvað á þá leið. Vá, þetta er alveg svakalega sígar. Já, ég veit. Slöknar í þessu sjálft. Já, já. Ok. Hérna. Þú slengil reykur. Hérna, heimavinnan var. Ég ætla ekki að segja þetta, þannig að hljómið svona yfirborðslegt. Það var að... Getur ekki haft eitthvað annað plast ef þetta heyrist? Heyrist þetta, ok. Já, ég skal hætta að vera... Hérna, ég er með eitthvað spáspil. Nei, þá máttu koma nakkvæm. Nei, bara aftan og það er alltaf lega, bara svo. Ok, það er bara svona art. Mm-hmm. Já, og hérna, það var eitthvað á þá leiða að svona eiginlega vera í núinu í sumar. Mm. Hvernig hefur það gengið?
Þú veist, ég var ekki beint að eiginlega, það var svona... Ég og Sigga Kling vorum einn í síðasta þetta, sástan. Sko, ég er ekki búin að horfa hún, sorry. Nei, ekkert mál. Sorry, I'm so sorry. Hún bara, við vorum að tala svo illum nú, eða ég Já, veit okay. ekki hvað núið þetta félagið. Nei, ok. Það var samt ekki það, það var eitthvað svona, hvað hljóð þetta? Er eitthvað svona shamanic ceremony í gangi? Já, Gunnarsmóri er í... byrjar við saman já, hann orðin svo, hann svolítið mikið að opna sig þetta svona svo shamanic drums heyrði, já, núi það var eitthvað hjá mér var það bara eitthvað svona hafa gaman hú veist, gula árið ég veit ekki alveg það, nei, þetta var svona rétt fyrir sumafrí ég er ekki búin að gera heimavinnu fyrir hvað? Ég er ekki búin að undirbúa neitt takti mig mækin aðeins ofar Þú veist, svona Halló, yttur Og aðeins nærður Það var Heimavinnu fyrir hvað? Það var ekki heimavinna fyrir þáttin í dag Já Og hva kom út úr þessu? Hvað sagði Sigga núið? Æ, við vorum bara eitthvað að tala hvað þessi, af því að þú veist, það svo mikið rólegheit sem fylgja þessu, sem náttúrulega óslega leðalegt. En ég, hann að, já, var rosalega gaman að fá hana og ég held að ég verið eitthvað skrítin í þættinu, svo horfði ég aðeins á það með. Varst ekki skrítin? Ekkert svakalega. Þú veist, ég var alveg svona allt í lagi. Og hann að, já, en fólk alltaf að segja að ég setji skringilega. Maður á að setja svona í hann að svona. Já, fyrti. Með opinn svona brjóstkassan og svona. Svona, já. Ég menn, er það ekki bara til þess að hljóðið berist einhvern veginn? Ég held að segja, það er eitthvað svona dignity. En mér langar svo að vera meira afslöppið í, þú veist, að því að þetta er hasað þáttur og mér langar að vera meira chillinu. Já. Heyrðu, en já, það er rétt, sumarið búið og hérna... Og það er komið hitabylgja? Ekki búið, er að koma hitabylgja hérna? Ég get ekki ímyndað mér annað. Ég get ekki ímyndað mér annað en við fáum hitabylgju. Nákvæmlega. Af því Menna. Síðasta árið þá var ágúst og september bestu mánuð. Já. Ég meina gróðurinn er alveg bara er í topp standi. Já, nákvæmlega. Ég bara get ekki ímyndað mér annað. En lastu eitthvað svona veðurfréttir? Nei, þetta bara, þú veist, þú bara horfir á gróðurinn og horfir á bara, hann bara á sterum og það er bara, þú veist. Heyruðu þetta, sorry, já. Ertu með auka glas hana? Já. Það því þetta reykils er ekki að slökka á sig, sko. Það eru því svolítið mikið. Já. En sígarat. Ég slekki þessu. Já, allt þetta. Nei, takk. Akkur þetta með lökki stræk. Þetta er bara þegar ég var í innskólanum 1999 þegar kostaði 250 krónur í tvistinum sem loki í dag. Þá kostaði lökki stræk 250 krónur. Ég bara föst þar, þú veist, það bara margir partar af mér sem eru ekkert búin að þroskast. Já. Þú veist, ég var í dag að kíkja af, þú veist, bara hvar er iðnskólin, en hann heitir tækniskólin. Já, nákvæmlega. Þú veist, sumir myndi aldrei vilja segja að menntastofnun lín, þú veist, bara, maður festist bara einhverstaðar. Gautir í Disneylandi núna. Já, er það parturinn af honum sem er, þú veist. Þeir eru bara Disneylandi. Vaka, það er æðislegt. Já. Það er keðurlegt, sko. Það er æðislegt. Já, einmitt. Ég man samt þegar sígaretna kosti eitthvað 67 krónur. Vá! Wow. Og ég heldur að þetta cool eða, nei. Já, vá, wow. En rosalega hefur það, hvað varstu? 11 ára. Vá, wow. Það er rosalegt. Það er kannski fyrir myndbreytingu. Nei, það er eftir að... En manstu eftir 50 kallinu sem var seðill?
brún. Já, brún, já, nokkvælega. Ég meina þú með búðinni og pabba þinn og allt. Já, já. Já. Ég man eftir alveg rosalega mörgum seðlum. Já. Líka þegar konungurinn var á seðlunum. Það? Mhm. Vá. Danski konungurinn, sko. Vá. Það mjög verðmætt. Það var áður en ég fæddist. Það var aðeins áður en þú fæddist. Já. Já. Samt við vitum ekki. Nei. Einmitt. Já, það bara svona ýmislegt sem maður svona festi sig í. Já. Maður að passa sig kannski á því að, hérna, að trúa ekki á neitt svona að eitthvað ytra skuli redda málanum, held ég. Þú veist, eitthvað að slá í gegn eða klára þetta nám eða fá þessa vinnu eða... Akkur þú segir þetta out of the blue? Samt þetta slæri alveg beint í mark hjá mér akkurat núna, þú veist, hvert komin á miðils, var eitthvað svona space miðil sem hoppaði inn í þig. Ég hún pínus, ekki svona skegna, ég hún svona smá svona meira, nei, þetta ekki þannig, við hún líka tala með þetta á þann, en þarna, já, ég líka bara verið að hugsa þetta. Hvernig hérna, þú veist, maður getur fessi í einhverju, eitthvað ákveðin lína að ganga upp í lífum hans eða eitthvað í þessu ytra maður verður að vera svo ógeðslega auðmjúku fyrir lífinu. Já, nákvæmlega, ég var akkur það er þessi, þú veist, hitt er bara stífni og þú veist einmitt, maður verður bara ég held þessu auðmjúkt sko var ekki tala svolítið mikið ég hérna auðmjúkt Úf, sko, eða æðruleysi, hvað er það? Sko, það sem er náttúrulega hluti af fíkn, sem að, þú veist, það er hérna, þetta stóra ego, það var sagt, sko, ef þú spyrð, þetta var svona gamla dag, kallkyns alkoholista, bara, hvað er þín aðsti draum, það er að vera fórseti bandaríkjana. Að þetta sé svona hápunkturinn alltaf af fíkni egoinu. Þú veist, það ego, að þú vilt bara eitthvað stórt eða ekkert. Nákvæmlega. Og svo það, þú veist, eins og við stundum tala að því meiri sem auðmyktin því auðveldur áttu með það sem við getum orða sem lægri stjættir, hvernig við viljum orða það, en þá getur verið að sjáu meiri auðmykti því og ég var akkurat í dag að skoða hvað ego mitt, þú veist, ego mitt með ótt af álít annara, hvað finnst þessum ef ég að vinna svona, ef ég að vinna svona. En svo allt sem maður gerir auðmykt verður það besta fyrir mann og allt sem maður gera með egoinu, það verður helvitið manns. Akkurat. Þú veist, egoið leiðir eða hvað sem við köllum þetta, þetta ekki nóg kúl, þetta ekki nóg flott. Og já, en það, einmitt, og þá maður, einmitt, fyrir ekki að... Nei, og það akkurat, ég var að hugsa þetta bara rétt á þann, þú veist, hvaða, við erum ekkit lengur, eins og var alltaf bara, vá, amma mín var tannlæknir, tannlæknir alla ævi, þú veist, bara ein braut. Skurðu. Erfitt. En kannski ekkit ef maður á rófunu, þá finnst maður óslega gaman að gera bara sama aftur og aftur. Eða, já, veist, maður, ég skil, maður, já. Þú veist, já. Fílar það, en ef maður er, þú veist, ef maður á útkverfi rófunu, þá er það náttúrulega hendar það ekki. Þeir sem eru á útkverfi rófunu eiga náttúrulega leifa sér bara að gera alls konar. En þeir sem eru á innkverfi rófunu, En mér flottur þessu punktur sem þú ert að koma með akkur þetta það er ekkert þarna ytra, þú veist, maður getur ekki verið að bíða eftir þegar þetta gerist, þá er ég komin og líka meira en það einhvern veginn að já þessu auðmygt sko að þetta svo ótrúlega hverfult og líka bara og hvað skipti þá máli á endanum Já mér langar svolítið að vera bara eitthvað að leika mér þú veist eða vera allafan þannig undirbúin fyrir ellina að ég geti verið haft húmor fyrir lífinu haft húmor fyrir sjálfur mér og geti verið að leika mér einhvern veginn þú veist, verið það bad sem að verður
á að geta orðið þegar maður orðan gaman. Mm-hmm. Já. Og líka geta reykt með á aðra, geta beðið hjálp, mm-hmm. allt þetta sem börn gera. Mm-hmm. Og hérna, já. Mm-hmm. Þú veist, það ekki allir sem ná þessum, þessu. Mæ. Ég held að þessi kunst. Og kannski farnir að kólna bara. Já, ég veit ekki, auðmygtin. Mér stelst þetta svolítið góðu punktur út af því að ég sko, var að hugsa þetta bara í dag og í morgun og hvað, er það egoðum mitt sem vill að ég gera þetta eða er það, er að, þú veist, þarf ég að færi auðmygt. Svo finnst mér mm. það sem að við, hjá mér hættulegt, sko, mm. auðmygt og svo er að láta sig bara hafa eitthvað anskota og brenna út í auðmygt, skilur þú veist, það er það sem að ég er svona, þú veist, er ég setja mörk eða er ég að fara auðmygt til þess að ég fá leifi til þess að brenna út? En maður þarf kannski líka á svona milli, þú veist, þegar er svona stór kaplaskil í lífum hans mm-hmm. að hérna að það þarf að vera smá andrými til að átta sig á, þú veist, Mm-hmm. til að geta verið á innsæðinu og átta sig mm-hmm. á hvað skref maður tekur næst mm-hmm. og hérna þú veist alls er bara leiksýningu þú veist það kemur nýrkaplið að skipta mm-hmm. út leikmyndinni það er eitthvað mm-hmm. svona mm-hmm. þú veist það er svo mikilvægt að svona fá að setjast í sig mm-hmm. eftir miklu atburði og Já. Hérna og átta sig hvert mm-hmm. maður vill fara ekki einhverju flemtir eða finna já. Eitthvað hvað, þú veist, af því að já, já. Já. Mm-hmm. Ég veit það ekki en heyrðu, ég var mm-hmm. sko, ég fór í ræktin að hann mm-hmm. og ég man ekki, þetta er ekki deadlift, já, þetta er svona skot með svona Það bara að segja að því ég rúslega stolt að ég var að gera þetta. Mm-hmm. Og svo eftir þetta, þú mm-hmm. veist, ég er svo þreytt í augun. Má maður ekki nutta augun? Byndu, hvað, í hvað samingi? Hvað? Ég bara, þú veist, það er alltaf verið að segja manni, ok, ég veit maður ekki snerta auguna því að mm-hmm. eitthvað getur komist ja. Inn í augun. En að nutta svona auglokin og... Mm-hmm. Mér svo, eins og sé eitthvað svona taugar og vöðvar að því þú er svona jóka, þú veist mér læri alls konar líkamann. Ég get bara sagt eitthvað mjög... Ég get nutta mjög fast á mér augun, gerir fólk þetta ekki? Ég meina það nuttar augun þegar það vaknar. Ég held að sé bara allir gangur þegar ég get sagt eitt mjög, mjög skrítið. Ég hérna... Akkur er ég vil fá svar frá okkur auglækni ef eitthvað auglæknir eru að hlusta að horfa. Já. Að bara senda þættinu svar, mm-hmm. má... Akkur er má ekki maður nuttar augun á mótnana en ég var svona mjög mikið að nutta og konur svo horfa óslega mikið á mig ég meina að ef að þú ert með þetta að nutta það er alveg spiljón, skriljón taugapunktar og bara gott að gera já, ég er að tala þetta hérna augun, þú veist ekki þú veist, nuttaði gegnum auglokin ég ætla að segja það er langa stutt að dæmi svo hún stutt og löng sem tengist þessu stutt og hérna Og nú er ég að gera svona hálfpartinn auglýsingu fyrir góða vini sem búið fyrir norðan á Svalbarðseyri. Þetta er ekkert auglýsing, þú er bara að segja frá. Ég bara að segja frá þessu. Og þau eru hérna, hún er jókakennari og hann svona, og líka í leiðsögn. Og þau eiga svona ljós sem kallast, eitt nafn heitir Pandora's Light og þetta er bara alveg rándýrt ljós og þú ferð undir það. Já. Og það er að það stilla, ef ég hef skilið þetta rétt, þú getur stillt ljósið og sagt, viltu hérna, viltu fá slökun, jóka nýdra, psychedelics eins og sveppi, eins og ellest ég getur bara stillt ljósið Já. Og ég prófaði að fara í þetta ljós og það sem ég fekk þá var slökun, en ég sá og þú, þetta er bara hvítt ljós, en það varpar á einhverja stöðvar þannig að hérna, þú byrjar að sjá mismandi liti og ég sá alls konar sýnir, samt var bara ljósið á Já. Og náði bara að leysa úr ýmsum málum í þessu ljósi, var þar í hálftíma. Og það komi svona eins og, hérna, eins og maður sér svona myndir af, svona, þú veist, þeir sem að tekja ellist ég svona eins og alls konar munstur. Mm-hmm. Okay.
Svo hefur það gerst eftir á og þetta gerist aðalega þegar lifrin mín þreytt og þegar ég þreytt og þegar ég verið með grasa ofnæmi og ég hef nuddað augun ógeðslega fast, alveg ógeðslega fast. Gott að heyra. Já, þá ég reyndar mjög lengi að jafna mig augun nema hvað. Að þegar ég nutta ógeðslega fast og ef einhver heyrir má sérfræðinga með útskýra, þá fæ ég nákvæmlega sömu litina eins og ljósið. Þú veist, þannig að fólk vill spara sér að taka sækdeleg, það ætti bara að nutta augun, bara ógislega mikið, þá ætti að byrja að sjá ofsjón. Ætti að spara sér það. En, nei, ég, þú veist, ég meina að við prófa, þú veist, bara svona mínitripp. Já, að mitt undirbúa sér. Já, þannig að það að íta augun, ég geti alveg trúa því að það fyrir eftir. Það hafa komið svona, þú veist, ég við nutta og þá komið eitthvað svona, eitthvað myndir, sko. Já, þú veist, mér finnst þetta svo merkilegt hérna, að þetta eitthvað í heila þetta allt þetta þetta sko, þú veist, augun eru tveir litlir heilar sem að þrissir út úr höfukúpunni og það bara fakta það bara vísindamenn segja þetta í Stanford þú veist, að þetta eru tveir litlir heilar Það væri nú gott að maður geti nutta heila. Ég meina það punktur, ég búin að gera hugleysli, ég veit ekki hvað, 3, 4, 5 ár, sömu hugleysluna sem ég gera meðal annars. Þá ítur hérna punktur sem fer beint eins og 90 gráður. Þú voru að segja samt, þú veist, að því að fólk sem eru bara að hlusta. Já, ok, það þú ég íti hérna á gagnaugað með þumlinum. Og þá maður að þrýsta á punkt sem að ítir við heila dinglu. Heila dinglun er staðsett svona nokkurn veginn á milli augabrúnana og þar í 90 gráðu hotni ef maður ítir við gagnuða, þá ítir á þannan punkt svo ef að maður beinir athyglinn þangað, þess að gera sér rangaðan horfir, þá búið að rannsaka það að þú getur ítt þessum þrýst að vera þrýstingur og það þrýstist upp í heila köngul og heila köngullin staðsettur svona eins og hérna efstir punktur og ofan höfðinum fyrir þá sem eru með lokuðu augun og eru ekki að horfa Og það það sem maður talað að þar, ef að það slær, sagt, þá hægra og vinstra heila hvað slær saman, þá siðferðiskendin okkar rétt. En þegar þetta tókst þetta aðeins svo langt fyrir mig, en... Ok, og siðferðiskendin, það þegar hægra og vinstra heila hvað vinnur saman og það þegar... Siðferðiskendin? Æ, þú veist, skilur við þegar það svona nokkurn veginn jafnt á milli ég og við... Okay. Og ég veit að þú hefur í beinni orðið vitnaði þegar að þetta slæri ekki á rétta strengi. Þú hitt eitthvað fólk sem hefur verið með siðferðiskendina á öðrum stað. Heilin hefur verið öðruvísi víraður. Ekki marga. Ekki marga. Enga. En hérna, sko, heila dingullin hérna mitt á milli augnbrúnuna og... En fólk mishátt enni. Já, en hann En heiladingullin sko meistar kirtillin. Hann kirtillin sem vinnur fyrir alla hina kirtlana. En hvar þriðja auga? Það hérna? Þessi. Og þetta það hans, þetta? Já, og það það sem Egyptarnir máluðu, þú veist, sem svona stórt auga. En svo það, ef þú tekur mynd af heiladinglum, tekur mynd inn í heilan, þá það eins og Egypts auga. Og Og egypska augað svona það kemur eitthvað svona snúður Já, á Já, snúður, það heila dingullin Já, það eins og hérna svona snýill eða þannig Já, já Það þetta yðurform Já, og þetta, þessi angi þarna það hérna svona svo hönd og það líka á íslensku að kalla undirstúka og undirstúkan hann hægt að örfa með því að tala eins og við erum að gera núna tala og nota tunguna íta tungun upp í góm með að syngja með því að bara gera svona hljóð svona lalala sem mjög gott og þess vegna svo magna þegar fólk eins og lendir í áfalli eða lendir að maður fyrir hægt að tala Já, og dættur í það bara og þá í rauninni mikilvægt ekkit endla að segja hvað gerðist, hvað ekki, þú veist að reyna að segja bara góðan daginn mjólk eitthvað þú veist að nota til þess að örfa setja heilan af staðar öll lenda mikið í þessu verða svona bara hægt að tala já, þess vegna svo mikilvægt að það hljóð örfunin og það var hérna að horfa á sænskan þátt í gær á rúf, svefnvanda sem var eitthvað, hún var svo skemmtilegur hún var mjög skemmtilegur okay. og þar var
eldri maður á útrúlega mikið krút sem að hérna var í svefnvanda, blaðamaður og hérna og svo var hérna svefnráðgjafi sem var líka og kendur hann jókaæfingar sem sagði að hérna alltaf þegar þú þvær hendurna prófa þá að syngja. Já. Að nota röddina meira heldur en þú er þannig að ef að maður er, maður finnur, þú veist, sumir náttúrulega bara kæfa aðra í einhver tali en ef maður finnur og maður er ekki að nota röddina að syngja, þú veist, að því það er í rauninu að örfa svo mikið í heilanum. Auðvitað. En ég man eitthvað tímann fyrir mörgum árum, mörgum árum, þá fókst það okkar námskeið eitthvað svona, þú erum alltaf að lær svo ótal margt. Og þú varst að tala eitthvað svona gapa og alls konar Já. Hvað var það? Já. Nei, hérna, er gapa gott? Fyrir hvað það? Já. Gapa og eitthvað, það var eitthvað þrjú sem varst að tala alltaf. Inositol og nakk. Já. Já. Þetta Í hvað mat er gapa? Gapa, nú þarf ég að rifja það upp, gapa Já. Er í slökunar það Það er slökunar. Gapa er í litlu magni í, sko, ég fór, byrjaði eins og þetta var í Ameríku, eitthvað svona online, eitthvað svona addiction supplement nám. Alveg rétt, en fyrir fík. Já, en það var á nóttunni og ég sopnaði og ég var með headphones og snúru og ég vaknaði að ég var að hrjóta í tíma, þú veist, bara hello, sorry, there's somebody snoring on the line, eitthvað. Og hvað er ógeðslega. Já, og ég var svo desperate, maður langaði svo að læra eitthvað með þetta, nema hvað, að þar var upphafið að því var rosalega áhugavert það var að hérna að tala sko að þarmaflóran í samfélögum sem hafa verið á ákunnu fæði vist margar kynslóðir eins og indjánar og líka margir á norðurkveli og svo allt hennu breytaði og fara í eitthvað svona hérna vestrænt mataræði og svo hafaði skoðað sem sagt fíknihegðun þú veist þannig að þar sem er meiri alkoholismi og svona Og samkvæmt þessu, og þau eru líka svolítið á þessu, hérna, Gabor Mate og Co, að ef einhver ætlar að verða edrú, nú langum við bara að fara að kaupa innistól, að þá þarf að byggja upp þarmaflóruna ekki bara með edrúmennsku og það kallast food supplement og þar er meðal er GABA sem að er slökunar, mér langar bara að kaupa það núna, kannski er það... Það fæst hjá ná. Já, einmitt. Þannig að fyrir með GABA. Og svo inositól sem alveg ótrúlegt vegna þess að inositólið, það virkar ekki eins og svona instant og finnur ekki dáðir. Það byggir upp í þarmönum að þá mink, og ég var alveg fundið fyrir þess að minka þráhyggja. Að því að þráhyggja, hún kostar svo mikið að það reynir svo mikið á okkur að fá þráhyggju og líka við erum að geta upp serotonin þegar við erum að fá þráhyggju. Og til þess að spara það, þú veist, þó sem að sé að gera eitthvað annað, þá getum að nota inositól og svo er nakk sem að er, hérna, vinnur einhvern veginn á lungun og ég hef nota það líka til að byggja upp eftir að hafa verið í myglu. Já, ég tek ekki mikið að bæta efnum. Ég tek samt eitt ógeðslega flott, það er hann að fara jörd, jörd, byrna, byrna bjóð það til. Já. Það er rosalega flott, svona þarmaflóru. Svo tek ég þara. Já. Og sink, held ég. Ég meina að ég veit að mér, ég tek það ekki á sömurinn. Færðu sko. Þráhyggjur? Já, alveg. Já. Ég er svona algjör, ég fer frekar í þráhyggju heldur en þunglindi, sko. Já, ok. Ég er ekki svona þunglindistýpan, ég er þráhyggjutýpan. Ok. Að því að hana, sko... Bara, það sem ég hef upplifað af reynslu og það sem ég líka séð er að það er til, ýmislegt. Það er sko þráhyggjur, þú veist það getur verið, við þurfum eitthvað til að koma okkur í núið, að finna ró, til að greina, er þetta alvöru sár eða er þetta þráhyggja? Og það er það sem þetta getur hjálpa manni með, að maður bara svona, þú veist. En þráhyggja er bara svona búli, það er bara eitthvað sem er að leggja manni einelti. Já, já. Og þrá ekki að finnur alltaf nýjan veg. Hún segir bara eitthvað, en hérna, getur verið að, þú veist, getur verið að þessi manneski svo tala við og hún róaði og sagði að þetta var ekki svona, getur verið að hún að eitthvað verið bara kurteis eða, en síðan líka fólk með bara, þú veist, slökkt í eldavelin og það allt.
Ég er ekki alveg þar, þetta er meira mm-hmm. svona hugsanir sem mm-hmm. ég hérna sem svona ná mér. Mm-hmm. Ég er að hugsa líka svona hvað ætla að sé að því að allt sem er að koma upp í okkur er hjálplegt mm-hmm. eða já. Þú veist, kemur til að hjálpa mm-hmm. og maður er að pæli, þú veist, já, þetta er náttúrulega einhver partur af manni sem vill ekki að fara illa fyrir manni. Mm-hmm. Og maður þarf að finna rótina að sko hvað er þessi þráhyggja að hérna hvað er hún að reyna að koma í veg fyrir mm-hmm. og maður þarf að finna hjartað í þráhygginni mm-hmm. mm-hmm. svo finnir bara nákvæmlega hjartað í henni mm-hmm. og það þanga svo ferð að vinna mm-hmm. svo það er ekki hérna skilur mig já, algjörlega, ég er að hlusta ég er að og hjartað í þráhygginni getur kannski verið Vist, hjá einhverjum sem er alltaf kveik, vist, tjekka hvort sér slögt vist, hjarta í henni bara ég vil ekki vera ein og einmana og missa allt og þú veist veldskaða eða eitthva mm-hmm. þú veist það er ekki bara, já ég þarf bara hætt að kveikja slökkva mm-hmm. á eldavélinni, held ég er mm-hmm. engi sérfræðingur og ég vil alltaf taka það fram mm-hmm. bara, þetta eru mikilvægar vangaveltur ég held að sé líka bara þær þetta er samt eitthvað svona byggt á eitthvað sem ég hef heyrt mm-hmm. og frá sérfræðingum en ég gæti verið að hafa þetta vitlust eftir mm-hmm. og hérna en þetta er svona já, þetta er þetta að finna hjartað í þráhyggjunni, hvað mm-hmm. er hvað, hver er raunverulegi óttinn Mm-hmm. og síðan byrtir hann sig bara samt kannski ekkit svo fárónlega mm-hmm. Hefur þú ef þú myndir fá þráhyggju hefur þú vilja finna lausna leifur því að vera eða þú veist hvað gerirðu? Hvað meinar? Ef það þráhyggja, þú veist, finnst það trublandi eða ertu bara, já, ég bara Já, það getur alveg, ef þetta verið mikið þráhyggju það getur alveg mjög trublandi mm-hmm. eðlilega mm-hmm. og hann að Já, fyrir alla. Ég meina, mm-hmm. hefur þú ekki upplega þrá ekki það sem er bara tröflun? Jú, bara alveg endanlega það bara rifjast upp þegar þú ert að tala að rifjast upp hérna ég hef oft séð og ég hérna fekk einn svona lána rosalega flotta bók sem heitir Smart Love og þá bjóði til svona hring og setti þráhyggjuna fyrir utan hringin, svona eins og hún var í hennar tími á klukku og svo spurði ég, en hvað, fyrir hvað stendur hún raunverulega þegar kemur að því að næra mig og oftast er það þegar ég nenni ekki að gefa mér að borða það, nenni ekki að elda eitthvað, þá kemur einhver þráhyggja út í eitthvað sem tengist ekki málinu wow. en leið og ég sinni mér, þá hverfur þráhyggjan. Já, já. Og já. Þú veist, það er eins og hún, það Þetta var svona smart love að þú veist bara bæði elska sig og aðra. Þá kannski ertu að segja þá með öðrum orðum að sé flótti. Að sé já, að sé eitthvað sem maður er ekki að sinna og það er svona kom bankin upp á. Mm-hmm, það sé oft tengt að taka ábyrð. Það getur verið að taka ábyrð og sérstaklega kemur að fullorðins heilanum. Og það sé litli heil. Þú gerir hlutina svo flótt. Fyrst þetta flóki, mér fannst ekki einn Mér fannst ég alveg að koma með þetta, bara finna hjartað já. Og það er sárið bara, já, já, já. Og síðan finnur þú hjarta bara, já, ég vil ekki þú veist ég vil ekki missa allt og það getur þú farið hvað gerðist, mistur eitthvað mann allt eða bara eitthvað í forfæðinu, mm-hmm. mistur þeir allt og mm-hmm. það er hjarta já, já. Og þanga já. Ferðu og, já, já, já. En að mm-hmm. já, þú ert að segja að Þú ert með aðra kenningu. Nei, ég meina, ég held Jú. Samt að þú sért að fara miklu kærleiksríkari og mýkri leið. Ég er svo mekanik. Ég hef ekki þolinmæði í svona kærleika. Nei, eða þú veist... Ég skilði. Skilur þú? En ég meina líka, þú veist, þessum eru til svo margar leiðir, bara til að vinna með sig. Algjörlega, já, já. Af því að, þú veist... Já. Ég get ekki farað eitthvað svona, hvar er ég ekki að taka ábyrð, akkur er ég þrá ekki núna, eitthvað... Mm-hmm. Og ég skil það bara ekki alveg leiðina en síðan eru svo margar leiði fyrir allar þessar tegundir á heilum já. og veist, já sko ég með merkur stengjæt ég með merkur í spordreka aaa
sko, Merkur stendur Það gerum við geðveika, sko, held ég. Sko, það fer bara, já, þá skilja þegar þá vinnur svo mikið svona í flæði og svona En stengi Nei, hugsun, Merkur hugsun Já, en það ekki líka, þú veist, hvernig hún vinn Já, það Nei. Hugsun, já, ja. Einmitt, ég stengið Ég bara Þú veist, mekanik Já Bara sem betur fer, ég meina Jesus Christ, eitthvað verður mann að fá eitthvað smá, ég tengt eitthvað smá ég held að þetta merkir í sportreikja og mér, þess vegna hef ég svo mikið áhuga á svona sækikinu og koma því í orð, í hugsun sko þú veist, og síðan talar við eitthvað annan sem bara prósessir tilfinningalega og svona býti ég þarf að taka það Blessaður, ég í podcasti. Podcasti. Já, það var fyrir. Þarf að klippið út. Þarf að klippið út. Ábyggilega. Nei, mér finnst það flott. Þú þarf að koma í þáttinn. Sem já, fyrst. Já, ég Ok, ég hringi þig. Ok, bye. Já, bye. Hérna... Það var úslega fyndið þegar hún var hérna hún hérna hún Sigga þá hringdi einhver og hún var eitthvað bara æ, þetta var bara svo fyndið eitthvað sem fór að koma í gæsum til hennar hún tók það en hérna, hún tók það líka á speaker sko, við erum að gera það bara núna og spyrja fólk hvort það sé saman en hvað var ég að tala um? Sportreikin og Já. Já, en svo vil ég alltaf koma ég vil koma orðum að þessu þú veist, allt þetta tilfengulega þá vil ég svona ég vil skilja þetta geta sett í orð og já Æ, ég veit það ekki ég meina að það náttúrulega líka, þú veist, sportrykin kafar á dýpið og sækir og þú veist, svona spær. Já, hann líka ekki hrættur við Nei, mitt, veist, ekki hrættur við myrkrið kúk, og þetta eða myrkur, eða einmitt, hann ekki hrættur við myrkrið já, það svona er kúk. Ég kúk Þess vegna er ég að segja að þú ert að fara svo lifandi, organik, flotta leið sem bara finnum hjartað og meðan að þú veist, ég bara strúktur um þetta, finnum þetta, gerum þetta, bara leysum hérna sótoku. Já, eins og þetta sé, eins og þú, ég minnst, eins og þú orðar þetta eins og maður sé ekki ábyrgur. Maður þarf að finna sviðið það sem maður er ekki ábyrgur, það sem maður er í þrá ekki, maður þarf að taka ábyrgur því. Það getur vel verið, þú veist. Ég samt finn það ekki þannig. Ég finn sko, þetta svona í En ég held samt við séum að segja það sama að því að í rauninni þráhyggja að mörguleiti kemur út af, það getur komið út af sári, út af áfalli, út af óróleika, út af, svo, það getur verið svo margar ástæður. Og eins og þú ert að segja, þú ferð í hjartað á málinu sem hún sérst með þráhyggjúti ég bara segi eitthvað sem eitthvað sagði skiljum, já, en, ekki invention. En ef maður með þráhyggjúti aðra mannesku hvað heldur að það sé? Hvað heldur þú að það sé? Ég meina hvað ef þú verður með þráhyggju hvað er bakvið það? Hvað löngun er bakvið það? Ég túlka hvað það hvað löngun er bakvið það? Sko. Að vera með þráhyggju aðra mannesku hvað löngun? Löngunum sem allir eru með vilja vera elskaðir vilja elska vilja einhver, þú veist, sjáum sig vilja vera náin, vilja opna sig allt þetta sem við viljum Já, akkurat Það er svarið Fyrst mér Já. Já En þú veist, svarið og hvernig þá er ábyrðin að hvernig get ég mætt því fyrir mig Þar myndi ég setja enn ábyrgð. Hvernig get ég mætt þessu fyrir mig? Sko, þetta, ég, hjarta mitt segir bara, já, þetta er rétt hjá þér, en, sko. Og það er ekki að vera sambal. Nei, ég bara, sko, máli er að, þetta er líka svo flókið að því að ég held að mín, minn skilningur í dag er að þetta er flótti frá sjálfum sér, enn og aftur frá sársökunum í sjálfum sér En hvað ef þetta væri þú veist að því við erum ekki í sálfræðatíma þá getum við bara að debata Já. En hérna
hvað ef þetta væri nýt eða sem þörf? Hvað ef þetta væri bara eina grunn þörfum manneskinnar að vera elskuð, að vera séð, allt þetta og að þetta sé þörf, þetta sé ekki eitthvað svona að þú sért ekki eða sá sem er með þráhyggju út í eitthvað aðra manneski að svo manneski sé bara ekki að standa sig. Bara hún er bara ekki að standa sig, hún er bara ekki að taka ábyrgð á, þú veist, en já, að þetta sé bara djúp þörf hjá manninum. Manneskinu. Akkurat. Það má ekki segja manninum allir. Nei. Ég veit að þetta er nefnilega svolítið mikið bæði. Þú veist, þetta er eins og maður hugsar þarna. Mér finnst ábyrgðin koma inn fyrir ekki að þess að gripa fram fyrir þér. En mér finnst ábyrgðin koma sko, hún kemur þá, ok, hvernig get ég veitt mér þetta í öðru formi? Einmitt. Ég er búin að horfa á rosalega. En ég tek það fram, ég er ekki sérfræðingur og ég er ekki sálfræðingur. Já, já. Fyrir þá sem að hlusta. Já, ég er búin að fara rosaleg YouTube-vídeó alveg bara alls konar og meðal annars svona hérna konur í Ástralíu og Bretlandi sem hafa verið að fara Ástralaug? Ástralíu. Ástralíu, já. Heimsálfa, langt í burtu. Og hérna og þar sem fólk er að fara á svona hérna, svona stefnumóta síður og svona. Já. Í leit að ástinni. Já. Og þráin er eðlilega og skiljanlega svo mikil að það er konur sem hafa verið að lenda í því að menn hafa bara verið að hafa út þeim rosa mikið pening og þykjast vera ýmislegt annað. Og svo tekið viðtal við þessar konur sem að urðu svona ástangnar svo kom bara ljós að þessi menn voru bara ekki eins og með rétta mynd af sér og svona. Já. Og það var svo mikil sársöka, ég fann svo mikil sársöka með konum bara, ég vildi bara fá eitthvað sem var að bjóða mér út og ég vildi bara eitthvað sem myndi bjóða mér drikk og, og hérna, þannig að þetta er rosalega flókið. Já, en það er að segja, ég vildi eitthvað sem byði mér út og ég vildi eitthvað sem bæði mér, sko, eða byði mér eitthvað drikk, ef ég byði þið drikk, þá held ég með hendinni yfir svona það má ekki setja neitt honum glasi sko ef ég býði drikk þá er ég sína þér hvað bara vilt eitthvað í staðinn meit þú er að sína þér umhyggju ég veit en þú veist þær eru, þar er hjarta í þessu já þær segja mér langar eitthvað býða með drikk það getur sagt bara hvað er í gangi. Þetta er eitthvað stofnun, þetta er mjög alvarlegt. Halló? Já, blessaður. Heyrðu. Má ég hringi það eftir svona hálftíma? Eða klukktíma eða eitthvað svo? Má ég hringi þetta númer? Ok, takk hérlega, takk. Takk, bless. Það var rosalega alvarlegt. Já, þetta fór ekki upp átt. Hérna, já, þá eru þeir að segja, mér langar bara í umhyggju og mér langar eitthvað, þú veist, og líka það að þegar eitthvað gefur mann eitthvað, þetta er svo mikil sagt, þetta er bara, mér ant þig, ég vil að, þú veist, ég vil að þú sért nærð, ég vil að þú sért á lífi, þú veist, ég vil og blómstrir, þú veist, hver vill ekki eitthvað ný lífi sem, sem veitir þetta? Algjörlega. Einmitt. En, þú veist, en fyrir suma er það bara áhætta. Þú veist, finnst það hættulegt. Já. Já. Og hérna, við erum ógeðslega flókin. En ég held að það sé svo, hérna, við erum rosalega flókin. Og við erum líka held ég með mjög ólíkt bara karma og hérna á rosalega ólíkri vegferð og þú veist, en ég er allan að ég hef mjög mikla þörf fyrir að
þú veist, eitthvað segi, þú veist, mér það rosalega gott. Mm-hmm. Og mér það gott að taka við því, sko. Mm-hmm. Eitthvað segi, má bjóða því drikk mm-hmm. eða. Mm-hmm. En. En auðvitað, þetta er alveg partur af svona grunn þörfunum. En hérna, það er aðalega bara þetta, hvað er heilbrið þráhyggja og hvað er bara þegar það fara að taka fólk? Já, en þú veist, þegar það þráhyggja, til dæmis, þegar maður fekk, þú veist, hérna í gamla daga og þá var eitthvað sem vildi mann ekki og maður fekk þráhyggju. Mm-hmm, mm-hmm. En það er samt alltaf upplýsingarna bara þú vilt eitthvað elski og þú vilt elska. Mm-hmm, mm-hmm. En þegar maður fer að setja þá eina manneski og hún á að eitthvað neginn uppfylla það og hún vill mann ekki, mm-hmm. þú veist, þá náttúrulega, mm-hmm. já, hvað er það? Mm-hmm. Það er eitthvað. Sko, ég held, með fullri virðingu fyrir öll þessu, mm. þá held ég að sagt að taka þetta meira út í svona bara eðlisfræði og líffræði og þannig kemur enn og aftur, sorry hvað ég bara fyrir út úr þessu. Þú þarft ekki einhvern veginn að segja með fullri virðingu, sko. Ég segi með fullri virðingu fyrir eðlisfræði og... Já. Já. Að. Ég hlusta með fullri virðingu. Að. Já. Svona þráhyggja. Ég held að sé að þetta fá þráhyggju út í hvað sem er. Og ég held að þetta tengist líka eitthvað í sambandi við nú fyrir tilbaka í þetta með fíknir. Að því að þráhyggja er svo mikill óróleiki og það er svo óþægilegt að vera í því. Mm-hmm. Það getur verið þráhyggja bara, þú veist, ég þarf að fá þennan bíl, bara þennan bíl, þá ég ekki á bílum, eða eitthvað. Ég þarf að fá svona og festast í því. Og þarna koma boðefnin sem að eru í þessum, hérna, þetta kallast aminosýrur. Já, því aminosýrur. Góða nafni aminosýrur og það er hvorki, það er í rauninni prótein inngjöf og það er mjög mikið í þessum, hérna, kraftliftingar hérna, dufti, þar er mjög mikið aminosýrum sem bara mjög gott. Er þar GABA og þetta hýrt? Já, ég þekki það ekki, maður það bara já, lesa á en já. Hvert, en mér svo gaman og þú nefnir GABA þannig að ég held að ég ætla að fara að stútir það svolítið mm-hmm. aftur, GABA, af því að hvort sem að við hérna í grunninn eðlilega þráum ást eða hérna umhyggju eða vilja gefa ást og kærleika að þá er það er besti staður að vera á þær að ná þessum frið sem að maður getur fengið með trú, guði eða andlir iðkun eða eitthvað og það skrýtna er, þetta er líka boðefni, þetta er okay. boðefnarugl. Ok, en hvað með, ég kom með eitthvað mjög góð hugsun, mm-hmm. Pítur, hvað með ef þráhyggjan og við segjum, tekum þetta dæmi, maður er með þráhyggju út í ykkur mannesku mm-hmm. og maður er að lúpa í henni að fara mm-hmm. hring eftir hringi mm-hmm. í þessari þráhyggju mm-hmm. og hérna og með sjálfan sig í einelti mm-hmm. að það sé allt til að ganga að því að maður vill ekki gangast við þeirri hugmynd að þetta sé raunveruleg þörf hjá manni mm-hmm. og maður raunverulega þarf eitthvað mm-hmm. Æ, ég veit ekki alveg, þetta sko, er kannski ekki nóg. Nei, sko, nú að því nú ætla ég að hérna taka. Nei, ég meina að, fyrir ekki, að það sé að maska, sem sagt, að það sé að maska, þú veist, þetta verið í þráhyggjunni, mm-hmm. það er að maska, já, það er að maska sársaukan kannski við að hafa mist þessa mannesku, mm-hmm. maður er bara í haustnum, mm-hmm. maður er ekki neinum tilfinningum, mm-hmm. og maður er bara stjórnlaust og náttúrulega í mjög miklum hérna sásöka mm-hmm. líka sem er samt svona huglægu sásöki myndi mm-hmm. ég segja að maður er að maska að fara inn í þetta, prósessa þetta, gangast við þessu, bara það er búið að mölvi mér hjartað og bara og þetta er ógæðislega vont og verið líka mannum fara inn í þetta. Mm-hmm. Bara kenning, mm-hmm. ekki sett fram að sérfræðingi. Mm-hmm. Ég hérna, held áfram í þessu, núna, sko. Ok, en hversu, þú veist, allar að taka boðefni? Allar maður að taka boðefni við þráhyggjum sem er? Já, sko, þá, núna kemur nefnilega eitt að, hérna, sem að tekur undir það að það er ekkit endla alltaf málið að vera í núinu. Það er mjög mikilvægt fyrir mannskepnuna að hugsa um framtíðina. Akkurat, og fortíðina.
Já, og sagt, að þekkja sig og þetta kemur úr hérna þessu ógæsla flotta prógrami sem ég tengti sem heitir Beyond Addiction sem er nú ennþá til og þar er flottir kennarar frá Kanada, þar er meðal Gabor Maté og þar kemur fram að heilin þinn, ef að vera með þráhyggju, það gæti verið þráhyggja bara út í meskalín eða heroin. Þú veist að þá bara er það og það bara fer aftur og aftur af því að þú ert alltaf að taka inn myndin aftur. Veist, eða þetta geti verið hérna, þú veist, gaurinn út í bæ en þú tekur alltaf myndina inn aftur. Þetta er ekki eins og þetta sé bara en, veist, að því að það er það sem er fyrir fram að þig. Og þegar maður fyrir að þekka sjálfan sig og segir en ég þrái ást og umhyggju. Ok, er þá þessi hérna nonni út í bæ er hann ást og umhyggja? Nei, hann tengist fortíð og þá er það sett á annan stað, sem sagt myndin og heilin sem sagt framleiðir ákveðin boðefni þannig að ef við erum í þráhyggjunu þá erum við að geta upp boðefni og þá erum við rauninni úr jafnvel að búti skömm, þannig að við erum að drepa niður alveg og þá erum við að drepa niður dópamínið en samkvæmt þessu, þetta er alveg í hérna, þessum bókum Beyond Addiction og fremstu blaðsjónum þá var talað þessa undirstúku sem við byrjuðum að Var það ekki Gabor Maté? Jú, það var talað að undirstúkan þessi hérna, egypska auga þarf sérstaklega á fjagra mánafresti fá eins og maður segir bara í tölvuna update á desktop og spyr hvað viltu? Og sérstaklega ef einhver hefur átt við einhvers konar fíknivanda eða þráhyggjuvanda eða eitthvað, þá mjög mikilvægt að spurja sig. Og þetta er hérna í bók líka sem heitir... Vítu, höldum okkur, hvað viltu? Já, segjum sem svo að þú segir, já, ég er sár, ég myndi gerna vilja fá ást og kærleika. Akkurat. Ok. Þetta er að sama og ég var að segja á það. Já, nákvæmlega. Okay. En það sem er mikilvægt er að... Þú situr að það fremst í frontin og þráhyggjan verður þá bara að fá verður að kveðja hana. Eins og ef þetta væri heroin eða áfengi eða eitthvað. Eða bara þú ert raunverulega hjálpa henni. Þú ert að segja að ég komi með það sem þú... Já. Ég skil þú kannt ekki alveg að byggja um þetta. Já. Elsku þráhyggja, það er svo þar. Akkurat. Og ég skil þig og ég komi með þetta. Já. Og ég ætla að veita þér. Veist þið samt? Ég var að segja eitt, ég þól ekki að bara svona skýti inn í þegar heilanum er líktu tölvu. Ég varð alveg brjáluð. Að því að heilanum er miklu flottari? Já, þú veist, það er bara eitthvað svona, já, og líka með ég mér. Ég skal bara taka það fram, ég veit ekki neitt um tölvur, ekki neitt. Nei, sérstaklega þól ég ekki þegar þú segir það, þú veist ekkert um tölvur. Ég veit ekki um tölvur, en ég veit alveg slag, ég veit miklu meir um heilan. Ég veit meir um heilan heldur en tölvur, sko. Ég veit það. Já. En frontdeski setja þá Nei, okay. að spyrja á fjögurra mánaða fresti, hvað er það sem ég þarf núna? Já, vegna þess að við erum með... En spyr maður sig ekki hverjum degi, eitthvað svona, hvað þarf ég? En þá ertu ekki með þetta á þessu, þá ertu ekki með þetta á, í framheila fókus. Þá ertu með þetta í svona... Nei, en ég minna bara þegar maður er eitthvað svona farin í daginn, bara... Jú, þarf jú. Þarf ég að fara, þú veist... Kanski þarf ég að fara sundið og ég fer ræktina eða... Já, þetta er náttúrulega bara mjög gott. Allt svona er gott af því að þá ertu... Því að þetta gefur manni drifkraft. En ég er að meina þegar að maður er kannski komin á þann stað að þetta er bara að fara að detta svolítið niður. Það er maður svolítið að taka sér taki. Já, bara daglegt líf er bara maður komin í rúmið, bara að þrá ekki. Já, það getur alveg verið þannig. Já. Og þá er mjög mikilvægt að spurja og það getur alveg verið erfitt. Hvað er þessi þarf? Já. Þetta er ótrúlega mikilvæg spurning af því að og hvað vil ég? Veist, hvað vil ég, hvað þarf ég? Já. Af því að þú veist, fólk er kannski að gera líka hluti bara í bara til dæmis hreyfingu. Já. Þú veist, sem það þarf ekki, það þarf eitthvað allt annað. Já. Eitthvað annað. Það er kannski bara að fara í tennis eða eitthvað. Já. Þú veist, staðan fyrir að vera, skilurum mig, bara hvað er það sem, hvað virkilega þarf ég? Þú veist, eða þarf ég að tala við eitthvað núna, þú veist, þarf ég, hvað vill líka með borða? Já. Núna, er það fiskur eða kjöt? Þess vegna get ég ekki gera svona mataplan, svona fyrir vikuna. Nei, einmitt. En það er bara flott, þá ert þú svo vel tengd. Nei, ég held nú ekki, en, takk samt, en
En ég held að þetta sé svolítið mikilvægt. Mm-hmm. Og að maður, já, hvað þarf ég? Svona mm-hmm. hvað? En ég kannski, já, en séðan getur þetta að fara út í öfgar, maður er kannski óagaður eða eitthvað. Ég veit ekki, veistu hvað, maður á bara ekki að láta neitt segja sér neitt. Aldrei, maður aldrei að, ég held að það sé líka stóri galdurinn, það er að taka bara það sem að maður fílar og svo, þú veist, aldrei að láta einhvern annan sérstaklega í þessu samfélag sem við búum í, þú veist, það er enginn að fara að ráða yfir neinum. Ég skrifa einu svona leikrit mm-hmm. og þá segir hann bókin er inn í þér. Bókin er inn í þér. Mm-hmm. Þú veist. Já, akkurat. Mm-hmm. Og ég held líka sér mikilvægt að maður þekki sig það vel að maður finnur þetta er svo formúla sem henda mér. Þú veist, sumir vilja fara alltaf í sund á mótnan og sumir vilja byrja daginn seinna, þú veist, einmitt. Að maður sé í takt við sína formúla. Við sín, sí. Já. Það sé bara aðal, hérna, tryggsið í þessu. Já, takt við sig. Já. Og ég, það er náttúrulega mest heillandi fólkið. Já, einmitt, sem er í taktu sjálfans. Já. Þú sagt þetta aður og sagði þetta líka um hana hérna, hana vinkun okkur, hérna, systerins Versace. Já. Donatelli. Já. Að hún er bara í taktu sig. Já. Og það er bara einhvern veginn ekkit flottar en það, þú veist, og... Ástís Rán. Já. Þú veist, þetta fólk mm-hmm. er bara taktu sjálfansi. Mm-hmm. Og þar kemur... En akkur er þetta fólk dæmt svona mikið? Já, það er góð spurning. Ég meina að því að er ekki bara það sem að maður óttast mest þegar maður tekur skrefið að vera alveg eins og maður vill vera mm-hmm. að þá mun ekkit öllum líka vel við mann. Já, og það er það sem er best. Veist, þá ertu bara safe. Já, að því að einmitt, ef maður þarf að vera rosalegu safe zone sko til að öllum líki við alveg mann já. Og maður þarf að vera bara eitthvað svona blend inn já. Svona blandast inn í já. Hjörðina til að öllum líki við alveg mann eða bara hafa enga skoðun á manni já. Já, maður þarf að blandast alveg hugsaður þreytuna og hugsaður bara þú veist í kjarnan, hver ertu þá í kjarnan? Þú ert náttúrulega eitthvað í kjarnanum en bara Veist, og ég get alveg skila ég hef alveg bara átt tímabil í lífuna sem ég langaði bara að blandast inn í mm-hmm. og bara ekki mm-hmm. og veist ekki rugga neinu mm-hmm. veist, það er rosalega sár mm-hmm. það er rosalega sár mm-hmm. að vera þar mm-hmm. og ég er rosalega eiginlega þakklátt fyrir að hafa upplegað það og líka bara að maður komist út úr því líka já að maður bara þú veist Já, þetta er allt gott. En hvað ertu með spil? Já. Veistu hvað ég keifti þetta hérna, ég fór á draumafund. Já. Hjá hrund allar sjátt á þetta, hann draumakennara. Og eini hópnum var með þessi spil. Ég vil ekki segja nafna því, ég veit ekki hvort það vilji. Þarna mér dreymdi nót að Cinque Terre er bara eitthvað svona eitthvað land bara sem tengdist líka, þú veist, vatnajökli bara sökk í sjó. Býtu Cinque Terre, hei geta það? Nei, bara þú veist það svona hva? Þorp, þetta var bara eitthvað þorp í draumum. Og hvað hét þorpið? Það leit út eins og Cinque, það leit út eins og svona leitir ykkur húsin, svo var þetta eitthvað okay. hús og þetta var eiginlega í Faxaflóa og svo bara sukkuðu niður og ég hugsaði bara, vau, en heppilegt, ég á myndir af þessu. Og svo bara, En hvernig var tilfinningin? Bara eitthvað svona? Tilfinningin var bara, ég var bara algjör áhorfandi. Já. Þú veist, ég var að hugsa að er þetta eitthvað hjá mér, getur vel verið að sé eitthvað, einhvert land innuna með mér sem er komið undir sjó, já. Þú veist, sem er bara búið, já. Sko. Getur verið. Það getur verið svoleiðis. Og ég horfði bara á þú og ég hugsa, vá, gott, ég allan að myndir af þessu. Já, emmitt. Vá, flottu mm-hmm. draumur. Já. Skrifar það á niður? Nei, reyndir ekki. Ég var að hugsa í dag, ég var úti með hundina að hugsa bara, þyrfti kannski að skrifa niður. Að þegar fennir yfir það? Svo líka bara þetta taka upp á síman. Já, einmitt. Þú veist, bara upp í rúmi og veit að maður, þú veist, vakna kannski allar sofa hans lengur og... Svo dreymdi, svo var, fannst mér ekki gera gagn, allir eitthvað gera gagna þegar var bara, þú veist, allt að fara undir sjó
Og svo tók ég þrjár mannskir svo voru kvíðakast og hélt yfir bringuna á þeim. Og svo kom hérna fyrrandi leiðbrenda minni í háskólanum og hérna og sagði, já þú gerðir gagn. Og ég vakna, já ég gerði gagn. Wow. Hann er til sumarleiði Íslefsson, þannig að það svona svolítið flott. Mér dreymdi hann að já þú gerði gagn eitthvað. Mér fannst eins og ég hafi ekki hjálpað til í þessum hamförum eða eitthvað. Og svo... Viltu heyra í þættinum ef þetta var myndraumur eða eigum að taka bara prívat? Að því draumar eru svo fara svo nálægt manni. Já, þú mátt alveg segja ef það eitthvað. Bara er þetta ekki bara að þú veist... Ég myndi segja að það væri... ef þetta var myndraumur myndi ég halda að væri... Þrír partar í mér sem væru í kvíðakasti. Já. Yfir þessu að þessu væri að ljúka, að þessu borg væri að fara já. Og þessu skeiði. Eða já. Þessu, já, emmitt. Og sumarliði Íslefs. Já. Og líka það svolítið merkilegt. Já, það svona, það eldur og ís. Já, já. Sumarliði, svo þetta var gagnlegt öll reynslan já, já. Ég myndi sjá það að reynslan hafi verið gagnleg af einhverjum eldi í suðrinu og ísnum í norðrinu sumarliði Íslefsson og þetta voru sko bara jöklar og þetta var, ég horfði á Faxafló og ég horfði bara eitthvað rísa hús bara fara undir Vá, ég myndi skrifa neður já Og bara borg, en ég held ég veiti samt líka því að pappi var að segja mér sögu frá hérna vestfjörðum þar sem að helmingurinn á kvalbát hafi verið getinn og allir öll áhöfnin færði sig yfir á hinn helmingin og þau björguðist og það var að segja mér þetta gerkvöldi og ég held þetta hafi bara farið svona á dýpið. Já, en síðan líka einhver ástæð pikkar undirvitundum þetta upp af því að henni finnst þetta góð leið til að lýsa einhverju sem á við mann. Þú veist, sálarlega svo það ekki bara eitthvað svona að þetta gerist finnst mér nei, ég alveg viss að það sé þannig fara eins betur í einu að drauma og viltu eftir hvað hérna hvað dróstu, hvað Wizard já þýttu voru því Wizard, hann segir að ég geti verið hérna svo sagt með sjarma og haft áhrif á þessum tíma og þarf að vera vakandi að því að hann kemur með einhverjar hérna einkenni eða svona getur verið svona erfiðar ábendingar að þú hefur verið notuð eða ert notuð eða ert að nota einhvern annan og þegar að þú finnur að þú ert í stöðu sem sagt authority sem sagt í einhver svona stjórnar að valdastöðu og hefur áhrif þá verður þú að sem sagt vera meðvituð að nota það vald til hins góða og en ekki fyrir persónulegan gróða og ekki að ögra né að tálbeita þínu egói Og sérstaklega ef að það er einhverjar svona andlegar gjafir á ferðinni. Mm. Og þessar núverandi aðstæður gætu verið eins og hérna til þess að öðlast hérna andlega visku sem að þarf að færa áfram með hvað sem er integrity svona eins og með hérna reist nei það er svona með integrity svona ég veit ekki, ég má ekki skókókla það, já, haldi bara áfram og hérna Já, það er svona að vera ærin eða heilleiki eða eitthvað þannig. Þú veist, vera heill í sínu. En svo kemur self-importance
impeccability egotism og more ego less spirit það er þetta svona erfiða við þetta og ég held að þetta sé svolítið það sem ég var svona aðeins að tala við fyrir þáttin þú veist að veist, hvað ego ok Sko, hérna kemur ekki ögra eða lenda í tálsýninni af egoinu ef að þú þig langar til þess að vaxa og öðlast alvöru andlegar gjafir Nákvæmlega Mér finnst þetta vera svolítið Þetta þetta sem vorum að tala í upphafi já. Að þú veist bara einhvern veginn Já, já Af því að þetta og ég sverða, ég var bara í gær og fyrir þetta einhvern veginn svona, veist, maður verður að vera allan þannig að ég reglulega vakandi, bara þetta egoið, þú veist, hvað er hvað í þessu? Já, og hvað fyrir eitthvað álita annara Já. Og allt það Já, sem akkurat. Egoið? Og ég segi að minn stæðsti brestur í dag ótti við álita annara, þú veist, já. Þó svo að ég, En það líka sagt að, þú veist, með svona jókagúru sem fara í eitthvað helli og huglega í 20 ár, þar sem þeir eru síðast þeir að losna við, þegar þeir koma nýr í þorpið, þú veist, hvað halda þorpsbúarnir mig. Og, þú veist, að því að það á að vera sterkt í okkur líka, að því við þurfum hvort annað. Við þurfum hvort annað ógesla mikið og verum svo háð hvort öðru og við eigum að vera háð og allt það. Svo þetta ekki eitthvað sem maður myndi alveg vilja losna við. Heyrði, ég fekk æðstaprestin, the highest priestess. Hvað númer er? 14. Gardi. Já, einmitt. Viska, leiðsögn og... Vá, þetta nú bara Ísis. En flott. Það nú bara Ísis vangir á þessari og snákurinn og augað og innsæð og þetta viska og það að verndari og prestinjan sem að kalla á þig að láta hérna þroskan og já, orði þroskan að vera þín leiðsögn og ekki að hérna fara inn í skuldbindingar sem eru ekki í takt við bara þína þekkingu á þessari stundu. Já, ok. Einmitt. Og þú gætir jafnvel orðið fyrir hérna áhrifum eða hjálp frá manni eða einhverju í einhverju svona valdastöðu sem að gætu orðið að einhvers konar hvað maður segja, ekki, ég ætla ekki að segja ágreininga heldur, svona litlum árekstrum já. Og sem að gætu haft áhrif þegar þetta spil dregið. Hvað það Gunnarsmári? Já, það spurning, það hérna stattu vörð þú þarft að standa vörð að þú trúir á þig. Já. Og að þú virðir þína visku Já. Og virðir visku annara og að þú sért auðmjúk í þínum viðskiptum og samskiptum í heiminum og sannsagt einhver eldri og vísari veit með auðmygt mun An elder or wise one knows that. Og þeir sem eru þar vita hvað hérna, hver kjarnin í auðmygt og hér kemur og hérna náðinni í að vera nærverandi, present. Nálægur. Já, nálægur, present. Það gæti verið að þú hafir
upplifað auðmíkjandi reynslu eða stöðu. Mm-hmm. Nú komin tími til að þú hérna, takir þig sjálfa upp og standir upp með þínu æðsta langur svo munna orðið purpose með þínu æðsta tilgang og nú bara tegjur þig átt af stjörnunum og í fullu sjálfstrausti og að þú hefur allar ástæður til að vera hér. Með visku er algjörlega allt mögulegt og hér kemur auðmýkt er highlighted sem er sem sagt undirstrikað. Svo magnað að því á ennsku er það hástrikað en við sem undirstrikað. Já. Það er svolítið áhugavert. Mér langaði, ég veit að það er undirstrikað mm-hmm. þegar maður getur sagt í hávegum haft. Já. Já, í hávegum haft. Já. Og hérna, en ef ég skilja þetta rétt að þú gætir alveg átt von á að taka á móti einhverjum sem er í áhrifastöðu eða hjálp frá einhverjum sem er í áhrifastöðu og gætir átt von á það yrðu einhverjum hnökrar. Þú tekur bara neikvæð á spánu, sko. Nei, ég sagði alltaf jákvæða fyrst. Já. Ég var bara að reyna að gá hvort því að sagt þetta rétt. Ég nenn ekki eitthvað nökrum. Það er ekki nökrum. Nei, okay. Að ég segja, þú veist, mann að þú kannir spætt. En eigum við að nutta kannski augun í lók þáttar. Nei, ég tímið ekki þetta, ég verð svo, já, ég bólna svo. Þú ert búin að mála þig líka. Já, og líka ég hérna. En myndir þú segja að þetta veri gott nutt, augnutt? Hvernig líður þér? Minnst þetta bara geðvegt gott, ég skil ekki af hverju ég ekki nutta augun meira. En hvað segir lifrin þín, ertu þreytt í lifrinni? Nei. En ertu þreytt í öðru, þú múlum ekki símanum? Nei, nefnilega ekki. En því ítir svona þú séð svona bláa punkt og svona skæra bara. Ertu, notar gleru? Bara, þú veist náttúrulega nærsýni. Já. Eða hvað segja, heitir þetta fjarsýni? Ég man það ekki. En ertu þreytt í augunum? Já. Ég nota augunum mjög mikið. Já, þetta nákvæmlega. Þetta er mitt aðal. Já, akkurat. Aðal svona verkfæri, myndi ég segja. Heyrðu, þetta var frábær spá. Hérna, það var kannski ekki beint spá, bara meira svona. Ég veit, þú sé, skemmtileg spil. Það eru yndisleg, alveg yndisleg. Mjög hérna, skemmtileg. Já, ég er rosalega flott spil, Sigga dró líka. En hvað er svona? Ég er bara líka með þetta. Ég kaup mér, ég ekki kert mér spil bara, þú veist. Hellengi. En það sem við erum kannski niðurstaðan er rauninni þetta engin. Með. Engin. Nei, engin. En samt, sko, ég held samt að þetta, við fengum báðar spil eitthvað út frá því sem vorum að tala um. Vorum að tala um ego og auðmýkt. Já, hvað er kassi? Þú veist að hérna. Þú veist að auðmýktin er það eitthvað að ég er alltaf hana, það er eitthvað sem ég þarf að, já, og líka bara, þú veist, og veri ekki í þessu, þú veist, að halda að þetta sé eitthvað fyrir utan, ég er bara ekki þar núna sem betur fer. Já, nákvæmlega. Yes. Ég er að kafna, en þú? Nei, ég er bara góð. Er þessu vift aldrei í gangi? Ég held það ekki. Er komið tími? Já. Ok. One hour. Var þetta ekki fín? Jú. Bara. Jú. Eða var þetta ekki nóg tími? Nóg tími. Já. Hasar. Með Grimma og Snar. Hasar. Með Grimma og Snar. Var þetta ekki góð þáttur? Ég bara opna hurðina svo degi. Takk. Er engi vifta hérna? Ég held ekki, sko. Var aldrei vifta hérna eða?